Gwechall voe gwechall, na wele ket voe dall. Henañ, ma faote dezhañ en em ziwall, a ranke gouzout fesañ mat pe fall. Hiziv e c'hoarvez kemend-all. Ar vartoloded voe ober beskerezh e bae Konk. Hon devezh, ar sent oa bet mat, setu ar vourzhad vartoloded 'n em lakaet da roudiñ, evañ banioù dre an ostalerioù. Antronoz, 'benn oa deuet ar mare da vont er mor en-dro, e fae daou pe dri vartolod, kaer oa e klask neu, ne gare ket neu. Barzh fin e lâr Peran ar mestr, 'benn arc'hoazh e afont er mor mod pe vod. Kentañ e kemeran o c'honkañ er vourzh ma fae hon den. Antronoz e tegouezh dirak Pêr-Yann an aotrou Cheuc'h. Dilhad kaer warnañ. C'hwi zo klask an den da vont er mor, 'm eus klevet. Eil la Pêr-Yann. Ha me zo kontant da vont ganeoc'h. Nemet groet labour din da ober, mod all e troio an traoù da fall. Oh, ma ne fae ken dra deoc'h, pignit 'ba 'r vag ma c'hallomp mont kuit. Dirapit gwazed, setu tout ar vartoloded da frapañ war ar jadenn da sevel an eor. Al leien da lae! Setu tout ar vartoloded da gas al leien da lae. Terkit! Setu tout ar vartoloded da stardañ an drisoù. Per-Yann, war vein, a selle dirazañ, e kas ar vag 'maez ar porzh. Benn oa aet da greiz, setu ma lâr an aotrou Cheuc'h lavar. Me garfe lâr Per-Yann vefe moeneet gant ar vag an disterbeien un tammig ret eo eo. Ha setu an aotrou Cheuc'h da lammat da laer ar wern, da blantañ he zenn enni, ha d'an traoñ, ha d'al laer, ha d'an traoñ, ha d'al laer. Amzer ober ar futelladenn voe moaien get an metezed. Tro-war, tro-war lâr Per-Yann! Labour a c'houlas ar martolod tok c'hoazh. Me garfe lâr Per-Yann vefe digaset chadenn ar vag da Liontra dres get chadenn ar montr. Leun a ruz zo da c'houti tout aze 'ba an dour-mor. Ha setu an den da gemer ur gored chadenn tre e zivrec'h, da baseal anezhi mont-dont tre e zent hag ur gored all hag ur gored all. Daou vunun goude-se e liontre dres get chadenn Ormond. Lavar a c'houl ar martolod c'hoazh. Per-Yann ar mestr 'vouie ket mui Petra 'roy deomp da ober? Me e vousig bihan hag a oa aze en e goste war pont da lâr deomp ar pleg skouarn. Eh, Per-Yann, lâr deomp da skarzhañ ar mor deus babourzh ba stribourzh gant koed zo aze. Skarzhañ ar mor deus babourzh da stribourzh gant koed zo aze. Neuze e skrizas an den hag e lâras Chañs 'peus bet, out bet saveteet gant ar vousig bihan. Mod all e vijes bet daonet, rak me eo an diaoul. Ha kerkent e tistage an tolpaoù marc'h gant pont ar vag ken e ye d'ar strad. Hag an diaoul da derc'hout kuit en ur vogedenn c'hlas a flaerie deus mil paz. Per-Yann hag e vous voe d'un dro war an dour, kavet o doe o vadrien 'vit sikour anezho. Benn abadañ-noz oa bet saveteet gant ur vag deus ar Gelveneg a zeue d'ar poazh da verzañ e fesked. Ha feilañ Per-Yann 'n ur lonkañ ur jopin an enkri. Biken mui 'hat, ha nann, biken mui 'hat ne gemeran estrañjour ebet war ma bag. Ha diwallit bremañ, ma yit da bourmen koste ar Gelveneg, na gontit ket an istor-se da Ber-Yann peogwir mall zo chomet ganen dibaoe. Setu, echu ma c'hoñchenn.